Kedotang ahormu social welfare asaikam along suri suri Anganwadi Center jongsi inghapo pulote sai kachoklemdun workers anparta helper atum konat penlo alanglitum ahemtun along kachelana unpo. Assam alongri angkang social welfare asaikam along suri suri Anganwadi Center ingkirpon tahai. National Education Policy aron atang kelar pen Anganwadi Center kanghapon klingji anatsi pangno bomlo. Karbi Anglong Live abirta kelang kedo-an arat aphan isi kenangsot abirta arju-iktha. Longri arlo suri suri aphai Anganwadi Center kanghaponji angring. National Education aron atang kelar pen Anganwadi Center inghapon tahai. Bangso abirta ateng pen kesungji lake suri suri Anganwadi workers anparta helper atumlo. National Education aron atang kelar pen suri suri avoreng anghoi virdetpo. Bonta bangso aphuthak kelang chariji aphan Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen committee pasengpon tanglo. Bangso committee kesengpon along Education Minister Ranoj Pegu anparta Finance Minister Ajanta Neog atum aphansi ingvaiponlo. Arpu kipipon Education Minister Ranoj Pegu lapen Finance Minister Sangpi Ajanta Neog alanglitumsi lang chariponpo. Birta ahongklam along Minister Sangpi Ajanta Neog pen kapachini ateng ke Chief Minister alam pen Education Minister lapen neliphan committee kesengji arpu nangpeklo. Bonta nanglitum angno klardak abirta nangthan thekthelang. News Desk Report, Karbi Anglong Live.